Ei i Zo ngeina limlim ah pen numeite pen bangcia inn nupi ciang ding beka hong kikoihsuak lo dia, tua khit ciang numei khat a pil vava pasalte tawh, tua pen i tamai en kik leng pen pasalte tawh chance a kibanga kingah lo ei cia a tua limlim pana kikhangkhia. Tua khit ciang a hata mahmah dawng ding hi leng ei Kawlgam mi sung, ei Kawlgam mite diakdiak sungah bang numeite bang kilatkhan lo zaw maw, a khui ni tawm zaw bang ci leng a hata hong dawng bang hi leng tua pen ana shin sadit sung pana kikhangkhia cia ana shin sat suak lo dia maw. Kei ka min pen Lian Sian Hon Kim, Hon Kim hong kici maw. Tulaitak pen chaplain maw, hospital chaplain, OSU Medical Center sem. Tua khit ciang sang pen doctorate ka sep la, ka bawl, doctorate ka kah laitak hi. A tomno penpen in gen leng ei tu ciangciang ken a thei lo kai tam maw bel thei lo maw. A hiang ei Paulian a ci leng bel zato pastor ci leng kituak pen maw. A hiang pawlkhat in bel misikuante thungetsakte mawng cin tua bel deih keng maw. I tua nong dot kong dawn ma maw, i bang hanga kei hi mun tung cih them hong shin piah pak leng maw. In kei 2023 a ORU pan M.Div man sang ka man ma ka final year a thu ngen in ah. Bang hang hiam cih leh kei pen Pasian nasem, ka nu le ka pa pen missionary a zong om ngei, pastor zong sem, pawlpi zong phut kawikawi ci pak o, apostle la hi, missionary la hi, pastor la hi. Tua tang hi in ah ka neu lai pek pan a Pasian thu pan kikhangto, Pasian lenggah huan sung pan a kikhangto in ah. Ei a mun khempeuh ah pawlpi kilem lo, kitam cidan hi a tuamtuam, bangci a pawlpi sung pen cidam mel lo e, a koi mun koi mun ahi zong a. Tua hi ciang a hi ORU pan a M.Div ka man kuan ciang a thu ngen, Topa aw, hi sang ka man ciang kei pen Pasian i sapna ngah a hiang koi mun lian ding cih ken thei lo kai ciang a thu ngen in ah tua tak pan a Topa kei a ding a pawlpi phuat ding zong hi vaipi khat ci pak ni, pawlpi phuat ding khawng a tuamtuam hi bang sem ding, Lai Siangtho sang ci leng la tam lo khin, pawlpi la tam lo khin, a mi sang a tam zaw khin ahi ciang a tua teng tua thu ngen in ah tua le Pasian in lam hong honsak in ah i tua zato a sem ding cih zong ken ngaihsun tuan lo, tua khit ciang tua chaplain cih pen zong ei Kawlgam lian bang a om nai lo maw, in i Philippines khawng a om, Indonesia a om cih dan. Ei ASEAN gam nangawn ah i vengte bekin om pan in ah ei Kawlgam lian in om nai lo cia ken a tua mun zong thei lo. A hiang tua kum khat sung ka final year sung thungetna pan a Pasian in ahi ci dan a hong dawng lak lo hang a, um awh lopi a tua lamtung ah hi zato a pastor sep theihna lamtung ah Pasian in hong paipih to, tua dan hi leh a kitel tam in, nong dotna dawng kik ding hi leng, pawlpi sungah sia tam, buai ngah zong tam in ah i pawlpi cidam lo tam ahi ciang a tua veve pawlpi sung ahi lo ken koi mun ah Pasian na sem thei ding, mite huh thei ding cih tua ngaihsutna pan a hi lamtung ah a tung dan hi ngei. Zato ah pen a dika maw nambat khatna ah thu ngetsak, hi zato hong lum limlimte thu ngetsak, tua khit ciang a nihna ah natashi yogate ci in ah hi a kum tam ai kei leh hi kal cih dan maw, tua dan a na neite pawl pen a hun zui a zato ah dialysis khawng bawl cih dan tua dan ei cia tuate pawl pen biakinn tung zo lo ei cia nek khawm pia, hong ngetna kun le nek khawm pia. Tua khit ciang zato ei ciang a nau hong suak zong om, tua ei cia pawlkhatte pen Christian mah hi a hiang a biakinn a kikhawm lo, a hang tuamtuam tawh kikhawm lo. Tua ten pen a tate uh nau ap ding khawng deih maw, tua ei ciang a nek khawm pia, nau ap. Tua khit ciang a lina ah hi dan a pawlkhatte cancer khawng nei, a tuamtuam chemo khawng kitu in zato hong lum in si ding, natna gil a nei in ah a hiang a a kiletthat nuam veve om e in, tua dante pawl zong letthat maw. Tua ei ciang a hi pawlpi khat sunga pastor i sep tuiphum, nek khawm pia, letthat, nau ap cih dan tua teng khempeuh siampina khempeuh kisem gai suak lo dia in, tuiphum a ute zong pawlkhatte dam lo ei ciang a tuiphum, tui kiphum kik nuam ei cia tua dan a tuiphum cih dan maw in, Pasian na pawlpi sunga sep khempeuh kisem suak dei. Tua mikhun pen mikhun hoih mahmah maw, tua khit ciang sensitive topic mahmah hi in ah tua pen a kuakua cih sang kei i muhna lian hong gen leng maw. In nambat khatna pen ei i Zo ngeina limlim ah pen numeite pen bangcia inn nupi ciang ding beka hong kikoih suak lo dia, tua khit ciang numei khat a pil vava pasalte tawh, tua pen i tamai en kik leng pen pasalte tawh chance a kibanga kingah lo ei cia a tua limlim pana kikhangkhia. Tua khit ciang a hata mahmah dawng ding hi leng ei Kawlgam mi sung, ei Kawlgam mite diakdiak sungah bang numeite bang kilatkhan lo zaw maw, a khuin i tawm zaw bang ci leng, a hata ong dawng bang hi leng tua pen anashin sanis sung pana kikhangkhia i cia anashin san suak lo dia maw. Tua bel hata hi na in a yang, a hang tampi tak om inteh, pawlkhat munte a numeite mun kipia, a hianga tua a numeite in sai gawp ina pawlpi nawngkaisak zong om. Tua kha ciang pawlkhat mun leuleute ah a numeite qualify mahmah napi ina, a zo ngeina ci ding maw, a tuamtuam hanga i a kipia lo zong om. Ina, tua pen lamkhat lampan hih ei gam khangto ten pen tun used to nai lo suak lo dia maw, in mailamah tu zawh kum 3 kum 5 bangah tua sang, bang le tan tu khuin i bel kingah a zaw a um ing. Tua kha ciang kei leuleu kei i muhna le kei i tuahkhakna pan gen ding bang hi le, kei bang Pasian na ka neu lai pek pana dena ka cih dana, sem ina pasal vive tawh sem khawm e, ka sep khop cianga tua ka seppih Pasian nasem kei gual, ka Pasian naseppih pasalte bangin kei zong Pasian nasem taktak hi. Amau tawh tantu dinga ong latkhan ding pen a hun kisam. Kei bang a tunga tua dana, ong hih Pasian naseppih ciatciat nangawnin zong tua dana ong latkhan nang pen a hun lak kul a hiang. Tua a hun khat khit ciang bel tun bel siama khat, pastor khat, reverend khat a bel zahtakna ong pia ta uh maw cih dan hin na khempeuh ah a hun la sang tua khit ciang i numei pastor khempeuh a en thei lo cihte zong, a sang thei lo cihte zong, koi ci dia amau mu ngei lo e. Tua dana khat i Pasian i laptoh, Pasian i zat theih numei khat tam muh khak lo uh ei cianga, tua a tam muh khak lo uh cianga hih na a thak khat i neih cianga koici lawn ding, i phone bek nangawna zong koici lawn pak ding i theih loh dana amau zong tua dana learning process, developing process ci leng tua hi le a lem pen tam maw. Tua bel hi kei, Mangpau in tua ong dong, Mang kammal ong zang se leng, ministry is everywhere. Ministry i cih pen mun khempeuh. Tun pen nang tun hih media tungtawna i mipihte, a tipi ngiapi education, a pilna pia, tua khit ciang information pia na ciang, tua zong pen na Pasian nasepna khat mah. In pulpit tungah thu na gen vava lo hang, nang mi i hoih nading, mi i phattuam nading, Pasian min pau lamah na sep khempeuh pen Pasian nasem, Pasian nasem ah kici thei maw. A hiang ei mi sungah bel i kammal zat dan kisiam nai lo. Tua danin ken mu zaw. Zato ah bel maw, hih sivui nenga kipan nekkhawm a vekpi a hih ngei khin ing inah, hih letthat lian pen zato ah kei ka sepcil pen 2023 hi inah, tu lian pen Tulsa, Oklahoma om kai cianga maw in, tua lian laitak pen, letthat pen i Oklahoma license, Oklahoma resident ding cinah tua lian laitaka pen kei gammi hi lo kai cianga, sem nuam leng bel kingah ka zato i position hanga ken sem thei. A hiang kei le kei kizo lo kai cianga ka lawmte khat semsak. A hiang tun ei Oklahoma law kilaih ta inah Oklahoma te i certify sese kul nawn lo maw. In ei i sepna a phoihsite i ordained minister lamkhat lampan, Reverend a ngah khinna i nak le pen hih thei. Tua hi cianga muanga ong pai le bel hih ngam lo ding om kei. Tua khit ciang zato ah zong semsem lo kai cianga maw. Na matkhatna Pasian maw, Pasian in maipha hong pia hi cianga, Pasian maipha hanga in ka sep lian bel mi a dang hih graduate level maw, hih, master level te bel a kuamah peuh a tamzaw bel, professor te nuai-ah, professor te a kisap nak le sem thei inah. A hiang kei a pen ong kitheih deuhna ah, tu laitaka ORU president pipa William Wilson maw, Doctor Wilson i khutnuai lian a sem kha kai cia tua hanga pen sia dangte tawh sem veve ahi hang pen ko a pen themcik ORU i president pipa i khutnuai ai cianga themcik min nei zaw deuh maw. Tua dan hi na, tua ka sep theih nanga ong panpih Pasian in lawm le gual ong pia, tua khit ciang hih professor te i recommendation khawng maw, tua le tua khit ciang mitmuh lam pan pen GPA pen, 3 point thei nawn kei lian inga, 3.3 maw, nuai kiat, 3.5 nuai kia lo maw khat hi na, tua bel a teacher thei nawn keng ina, tua teng hang hi. Tua dana sep theihna maw. Tua zong, a hoih mahmah meikhun khat hi ei. Ina Tulsa hih US kong pai ma a pen Tulsa ei mi hi za tam ding zong ken thei lo. A hiang, kei pen dana ka cih dana ka nu le ka pa Pasian nasem hi na, ka pan pen Oral Roberts thei maw. Tua khit ciang hih Billy Joe Victory Church i founder pa thei na, ka pa i zak ngei da pen, Billy Joe pen America ahi hanga leibat om lo a cash dong a a pawlpi lam hi cih dana za ngei ai cianga ka pan Tua a beisa kei suah ma pekpek ahih cianga hih missionary a om laitaka ni khat ni ciang Pasian in thupha hong pia, tanu tapa hong tawisak leh ka tate pen America ngiatah Lai Siangtho sang kahsak ding, Billy Joe i sanga kahsak ding cih pen kei suah ma pekpeka ka pan tua ngaihsutna na nei khin. Tua ahih cianga kei suak, kei pen a u pen ka hih cianga kei piang inah tua pen ka pan hong gen toto, ni khat ni ciang America ah Lai Siangtho lukhu nelkai ngah ding, Billy Joe i sang kah ding cih pen tua pen ka pan hong gengen ahih cianga hih gamdang sang kah ding a om cianga ka zon cianga hih Billy Joe ci-a online tung pana ka zon cianga tua Victory College mu masa ci pak ni maw. Tua teng hanga tua Victory College pen koi munah na om hiam cih leh Oklahoma, Tulsa ah na om ahih cianga tua teng tawh inah lam khat lam pan ka pa tungtawna hong piangkhia. Tua khit ciang a nihna ah en kik leng pen tu laitaka leitung bupa Pasian nasep minthang a khempeuh a tamzaw pen za ah 70 bang pen hih Tulsa, Oklahoma pan vive. Ahih lam tawh kituak ahih ciang lam khat lam pan kha lam i Bethel maw, Bethel suak lik lo dia tua hang hi e. Pasian vive hi mai. I mai lam en lang zong Pasian, a nung lam en lang zong Pasian. America sang kah cih pen hih taka omte in zong baih a sak loh kawmkal ah ko international te pen na khempeuh a zah nih a pakha sang sap a kipan a tuamtuam. Hih taka gam mi resident maw, resident i hih loh mana pen na tampi a zah nih a i piak khak pen tampi tak om. Inah tun hih US kong tun pen tun tu kum tawh kum 7 val ta maw. Tua kum 7 val sungah kum 3 ciangciang bel yongkan mahmah in ka lungkiat pianpian hun khawng zong tampi tak om maw. Mawtaw nei lo a vuk laka lam siau cih dan te paw. Tua khit ciang mawtaw nei lo i cianga zingsang class i lap nanga zingsang tunga pai inah bang a le lopa tungah lam siau sang i tun cianga pen i khe teng buan zihziah, lopa vive dim ahih cianga restroom ah i khe sian, i boot khawng siansuah kik cih dan. A tuamtuam bang a le nek ding neih loh cih dan tua experience khawng zong a tuamtuam om. A yang lam khat lam pan pen tua pen bangci kantan ka hiam cih leh na bat khat na Pasian in ama na sem dinga, ama thu sin dinga hong sam ahih cianga tua pen ka nu le ka pa ana tawh hong sawl hi lo na, kei sung pana ka tel ngiat ahih cianga khat veivei bel kikhasia nuam e, Topa ken hih nang a dinga Pasian na sem inah, nang a dinga hih dana Pasian thu sin inah kei bang hang hih dana haksatna tuak ka hiam cih dan khawng. A yanga Pasian in hong sap hi inah ana tawh hong sawl lo e. Tua hi ciang ken Pasian i sapna pen ken a dawng ka hih ciang kei i songphiatchiat i a yala pen ken ka lak kul, a hoih a sia ahi zonga ken ka lak kul. Bang hang hiam cih leh Pasian in hong sawl bek hi inah ana tawh hong ci lo e. Tua hi ciang tua khat, tua khit ciang a nihna ah hih ko international student kei kong tun lai bang pen mi tua zah a tam nai lo ahih cianga tua zah a min telsiam lo nai lo ahih ciang haksatna bel kitam thuak hak. A yang tua teng mah in pen a nop loh hang Pasian i itna le Pasian i hong telna hong musak to. Tua khit ciang hih international te pen a limlim ah sang pana international student visa tawh nong pai limlim le pen sang pana nasep khuan na ngah kei le a pualam ah sep khuan om ngiat lo. Sang pana sanga nasep om inah tua na siauh theih le pen nai 20 sem thei maw. In tua pen nai 20 sem thei inah i tua nasep na ngah cianga social le work permit pen tua sang pana hong kithohpih tua teng tawh a kisem thei bek. Cih dan hi inah khatna ah thungetna maw, nihna ah upna le thumna ah thuak zawhahna. Pasian i hong sawlna, ei i calling tel inah, tua i telna inah i lungkiat nop zel hang tha hong dim zel. Tua teng hi leh a dang gen ding le bel gen ding tampi tak om inah, tua teng hi leh a tu chok penpen kha dia. Tua ka doctorate lian pen chaplaincy mah la ing ei. In a dika bang hang la ka hiam cih leh i minam sungah tua chaplaincy ministry pen kithei ngiat lo. Tua khit ciang chaplain i cih pen kithei lo ahih cianga i minam sungah i gamah ken bangci dana hih ministry pen panpih thei ding. Inah hoih taka hih pilna pen ken professional taka bangcia Kawlpau in ci leng kheisi duin cia cia a thei leng pen ken hih ministry lamah koici panpih thei ding cih tua hanga maw, tua major tel. Tua khit ciang a nihna ah dana cih dana pawlpi sungah kilem lohna tampi, pulpit a tamzaw i piatana a ciau in en leng pen mun ngah loh piatana hi ahih cianga tua mun ngah loh piatana pen pawlpi kitaptapna, i minam kitaptapna, i meltheih sanggam naihuai i kitaptapna pen bang tawh ken pan huh thei ding ka hiam ci-a ka zon cianga hih chaplaincy ministry hi le pen tampi tak tua tulaitaka ei i a kikhangkham i society teng, i pawlpi society teng tampi tak damsak ding hi ci upna tawh tua a sin hi nge. I nungkum 2023 le 24 sung pen kei Hillcrest Medical Center maw, tua taka sem ina, tua taka bel i kei theihna ciangciang ah hih Pasian in nasep, Pasian in healing langah, healing lamah hong zatsak mahmah Kathryn Kuhlman maw, hih numei Pasian nasem, hih na lamdang bawlna tua tulaitaka Pastor Benny Hinn i mentor maw, Pastor Benny Hinn in ama kiang pana beiteih ching a ngah tua kicin tua nu pen tua ko zato ah hong si maw. Tua khit ciang Billy Joe maw, Pastor hih Victory te i founder Pastor Billy Joe zong ko zato mah in tua lo zong mi minthang khawng zong om ina, a hiang confidentiality a tam kigen thei lo ina, in tua amau i lupna zato a khan le a that khawng bang bel tu ciangciang bel i ko a staff te suak lo dia maw, ko a sung miten bel thei mah ung ei. Lungdam. In kei zong Zomi Sally channel tungah lungdam mahmah ing ei. Hih dana ei mi sungah khat le khat maw, i theih sunsun kihuh theih nanga mipi le bangci dia a kisam palai hong sepsak maw, tua khit ciang media mawkmawk hi lo ina quality nei taka a hoih pen audio hi ta le a hoih pen set bante zanga hih i mipite le a kisamte i palai nong sepsak uh Zomi Sally channel tungah zong lungdam mahmah ci hong gen nuam ing ei.